como ya que decide la que nadie tú me la llevo a intaba wazawuhlala phansi beza kuya abafundi bakhe wawuvula umlomo wakhe wabafundisa esithi banola bangamadolo ngomoya banola abakhethileyo banola abanobulali banola abalambela abanqanela ukulungisa banola abanenceba banola abahlambileyo inhliziyo banola abaqolisi banoyolo abathuthiswa inxa yokulungisa inoyolo nina xa bathe abantu baningukipha banithuthisa bathetha zonke izinto ezikhohlakele bethiwa ngenxa yam umthandazo wenkosi wathi esendaweni ethile ethandaza akupheza wathi othile kubafundi bakhe kuye Nkosi sifundise ukuthandaza kwanjengoko uYohane wabafundisa abafundi bakhe uthe ke yena kubo xa sonokuba nithandaze ithanda bathi osezulwini Amen.